ngasi October gi tang 18 ing chok lising adiga kunga manga nongmajing numit achida aigi paring naina sandok turakpa ariba manipuri metelongi wahanthok kunthra suba saruk adu yabakle aigi ariba manipuri metelongi wahanthok kunthra suba saruk asigi ngasi oina mayamgi mafamda kudon tamdagariba waichung adu ayak mathang manaw naina hajarake ahanbada khujinthang अनिशुबदा ngaikhat ahumsubda chakpa marisubda chinphuba mangasubda chungchen taruksubda jagra jaga taresubda tungtu nipansubda tamnaba mapansubda tanthi tarasubda tengamleroi hariba bahai tarasi ngasigi oina mayangi mafamda kudon tamdage adugo sikiloidana hojik phawda hangna chattajal leiba paring laiba series asigi ngasigi oibada punbagi mathanganaw asi chohumga taraga mathoi dagi howdoni aduna chahumga taraga mathoi subada leiba wahi asi khujinthang haibane khujinthang haiba wahi asi hojiki matam angangsingda khitang sizinaba watle haina khanbagidamagta yangna mafam asibu mayangga palo kudon tamjabani khujinthang haibadi khujin kananaba khulai makhal amani matam khargi mamangda yam sizinarami hojikti akhoi sizinaba kya ugidre akhoi hojik nen katarana khangnariba khujin kaknariba asijo khoi khujinthang makhal amani toinsung nen katana hojiki khujinthang hariba khoigi maitegi paipusingna sizinaramba matam khargi mamangda zum sizinarami hojik maksu yum khradadi uba phangi bazardabudi dum ifangda phangi ado mayam punamona khujinthang asi sizinabada khitang watle haitare aduna khujinthang ji englishda hagana nen clipper ja haina khangnai adagi nen cutter haju khangnai haibasi mayam hajiki nasingna sizinaba phayena khalle mathang chahumga taraga nithoida ngaikhat haiba waisi ngaihak haina kuina ngaihak ana hainariba koi wahi asini ngaihak se ngaikhak haina khanarami ai english lagana a while chahumga taraga humdasubu haidana chakpa haibani chakpa haiba waisi koi manipurda yelongwaidagi khundaraklaba ariba kanglup makaluk amani koigi chakpa haibasida karamba khunchungbu ikuina chakpa haina khanage haimatanda hojik leiriba phayeng andro sekmai koktruk laimramna chingba kunkhra lerise mai haiba kanglup mai khrase masi ikuina chakpa haina khanarami haidi englishagana a community of Manipur that means the people of Phayeng Andro Sekmai Koktruk Laimaram etc are called the Chakpas have okasing the Chakpas hana khanai chahumga tarak mari subada chinphuba haibani chinphuba haibadi khagi chin tengthokpade masibu kana chinphuba haina khanarami haidi insagana to rinse the mouth or to wash the mouth haiba chahumga taraga manga suba wahi asina chungchen habani chungchen adi khagi mathauna aina khanariba wahi sa masi kuna chungchen haina khanai insagana courage or bravery chahumga taraga taruk suba wahiduna jagra jaga
tauba adi jagra tauba haibasi koi kari gumda jagramaga tauba kaina hai jagra tauba haibasi kari gumda jagramaga tauba haina su koi hainai ado haiba wahai digi wahai sigi artadi kochi thang bado thaba tauga ek mari yepugumba kochi thangaga ba ngangba adugumba tabak adu koina jagra tauba haina khanai hadi ingsta with a lot of hindrance hai matang chohumga taratare suba wahiduna tangtu haibani tangtu haibadi kogi nakhai sengba tang taba ma khangba adu koina tangtu haina khanai hadi ingsta gana clear or fix or definite kaina hainaba sugumba wahi sa koina tangtu haina khanai matang chohumga taraga nipan subada tamnaba haiba waisi koi yam kana jo chinai adu tamnaba ji krai ko ge habdo koina khana dam jongta aina thokchabani hadi tamnaba haibadi sak udana ki hilakpa haibani lekin nakalam da masi tamnaba haibasi lawsingge amaga share tonaba haidi lawsing lawnaba adu koina tamnaba hain khanai hadi mon like tamba khotpa alagi mana like takba khotpa alagi mana tambiba kaina haiba adugumba wahi siju koina kana tamnaba hai ju khanai agana kana mamda ju sak udana ki hilakpa haitare hadi sak udana ki hilakpa di kogi English of split or ghost haitare ko of split or ghost of make frightening sound haiba adigi English amomda adigi lawsing lawnabasi to learn from one another haina khanai ko mathang chohunga taramapan subada tanthi abani tanthi adi kogi maitan aroba habi means ingsta burnt charcoal habani hadi koina mai thadokra matungda kogi mai thadokra matungda mai je kogi chak padi loikra matungda mai je mutkra matungda mai mukra matungda kogi makhak lehoba ariamba haitare ko adu matana aroba na khanai tanthi hana lagi chohumga kunsuba aroba wayasna tengam laroi habani tengam laroi hadi tengam laroi habadi halakpa ngam laroi haba lakpa ngam laroi haba tengam laroi haba waisi lakpa ngam laroi halakpa ngam laroi haba hadi to be unable to return haba koi halakpa ngam daba ngamaroi ka haba lakpa ngamaroi ka khanba haba haitar ko sugumba waisi tengam laroi haina khanai ngasigidi wahai tara asi nangya phamda ngasi koina thandarabagi tungda tang asida mayamdagi kanaya thangli jari mathang sandi da amuk mayam punamak ngaiminarsi mayam punamak yaifaminarsi yaifare sanalaipak manipur kanglaipak imana yaifare